Oh, ciek caronyo Tanjuang Ampalu, baitu bana lai maso itu tumpak dek buyuang si Jaidin anak Aroman, sopan santun anak ko patua, ka mandenyo kalau co itu tarapapan ditarang dek mangkok ka dibali. Kalau co itu lah dikatokan lah samo sanang le dalam atinyo, bao nasi le ka jo cerek, cereknyo jinjiang jo nan kida. Oh, nasinyo jinjiang jo nan suok, bajalan buyuang si Jaidin manuju ka tangah sawah, maalun buyuang di